Buenas tardes, bienvenidos a una nueva edición de nuestros webinars Virtual Acre, en el que les ofrecemos, como siempre, lo último en la tecnología y en las novedades del sector de pues la ingeniería y la topografía. En este caso, vamos a conocer el sistema Wyzen Mesh One, que bueno, pues es un sistema de Wyzen que, bueno, pues junto con Leica Geosystems, bueno, pues les van a ofrecer, bueno, pues todo tipo de control y obtención de datos de sensores geotécnicos de forma inalámbrica, dinámica y autónoma. Pues para conocer todos estos detalles tendremos con nosotros hoy a nuestro experto en el terreno, Roberto Chinarro, que nos va a contar pues todo lo que puede hacer este tipo de tecnología por nuestro trabajo. Es un sistema que ofrece adquisición de datos inalámbricos, dinámicos y autónomos a partir de sensores geotécnicos que utilizan las más avanzadas tecnologías. Pero todo ello nos lo explicará Roberto, a quien ya saludamos esta tarde. Muy buenas tardes, Roberto, ¿qué tal? Muy buenas tardes, ¿qué tal? Bienvenidos a todos. Le recordamos a todos que la exposición, bueno, pues comenzará en unos minutos y al final de la sesión podrán hacer todas las preguntas que quieran a través del panel de preguntas que tienen en, bueno, pues el cliente de GoToWebinar, que es el programa que estamos utilizando para la emisión. Cualquier pregunta, cualquier duda que tengan sobre, bueno, pues la emisión, les contestaremos por texto y las preguntas relacionadas con el propio sistema, preguntas técnicas, pues las responderá Roberto en directo en la sesión. Aproximadamente durará una hora y les agradecemos a todos que hayan, bueno, pues reservado un poco de tiempo para prestarnos atención. Así que, Roberto, comenzamos. Muy bien, pues vamos allá. Bueno, pues la idea de esta sesión es presentaros nuevas opciones o nuevas posibilidades que tenemos con otro tipo de sensores distintos a los que estamos habituados a utilizar. Y vamos a ver pues qué es lo que podemos obtener de ellos, qué es lo que podemos conseguir con este tipo de tecnologías y cómo tendríamos que diseñar ese tipo de sistemas. El principal problema que tenemos, bueno, pues que como veis o como todos conocéis, cada vez nos van pidiendo medición de datos de forma más rápida, más continuada, prácticamente en tiempo real, 24 horas, donde no podemos dejar de trabajar o no dejamos de tener datos. ¿Por qué? Pues porque, bueno, cada vez existen más obras singulares o más obras en las que se quiere tener un control muy estricto de lo que está pasando y hacerlo por métodos topográficos, como se ha hecho toda la vida, pues es o bien complicado, o bien muy costoso, o bien es poco productivo. ¿Qué tipo de obras? Bueno, pues obras como en cosas como estas que veis aquí, o sea, estructuras que son muy complejas, que su control es difícil, eh, obras o mantenimientos de patrimonios históricos, donde bueno, se intenta llevar un control de que no haya ningún tipo de problema o de mantener lo que ya existe. Zonas en donde es muy difícil tener tiempo para realizar las mediciones o sitios donde no son seguros o con accesos complicados, ¿vale? Vamos a ver pues, zonas de alto riesgo. En definitiva, todo tipo de situaciones en las que, pues bueno, haya riesgos, haya cualquier tipo de problemas, no tengamos los permisos para poder estar durante mucho tiempo en esa zona, bueno, pues tenemos que intentar automatizar este tipo de mediciones de manera que no haya que estar presente o no haya que tener una persona pues corriendo el riesgo de estar en una zona en la que puede tener cualquier tipo de peligro. ¿Qué son este tipo de sistemas? Bueno, pues es muy fácil. Este tipo de sistemas son sistemas que van a ser totalmente autónomos, ¿vale? Sin intervención del operador. Como vamos a hablar, nos vamos a centrar precisamente en los sensores de Wyzen, que vais a ver que son parte de todas las soluciones de Leica Geosystems. Y lógicamente lo que vamos a tratar es de tener esas mediciones de la forma más rápida, más sencilla, más segura y de recibir en oficina todo ese tipo de información sin tener que estar en campo. ¿Por qué te hablamos de todo esto? Bueno, pues intentamos integrar o añadir una capa más de información a la información que ya podemos obtener de forma remota, bien con sensores geodésicos, bien con teledetección y ahora con este tipo de sensores que vamos a ver. Vamos a hacer siempre, al ser una nueva herramienta, tenemos que crear soluciones a medida. O sea, no va a haber dos sistemas iguales, no va a haber dos configuraciones exactamente idénticas, pero bueno, también vamos a ver que la arquitectura es bastante similar en los diferentes sistemas y vamos a ver qué es lo que podemos sacar de cada uno de ellos. Entonces, ¿dónde podemos utilizar estos sensores o cuáles son los requerimientos más habituales? Bueno, pues
principalmente construcción, ¿vale? Como veis ahí, movimientos estructurales, trabajos que vayan a realizarse durante un tiempo determinado, que afecten a otras estructuras cercanas. En ferrocarriles vais a ver que hay muchas aplicaciones específicas para mantenimiento de ferrocarriles. Como hemos dicho, es un sitio donde pues, normalmente no podemos estar mucho tiempo, o hay circulación, o no podemos hacer una medición continua. Lógicamente, en movimiento de tierras, todo lo que es colapso de taludes, movimientos de cualquier tipo de talud, terreno, desprendimientos, etcétera, ¿vale? Y también, como habéis visto antes, bueno, pues en patrimonio y en conservación, pues bueno, cada vez que se va a hacer algún tipo de obra nueva en algún sitio donde existe algún monumento, algún edificio antiguo, por ejemplo, pues ver cómo va a afectar esa nueva obra o esa nueva actuación a esta zona que queremos conservar, pues bueno, por topografía clásica nos llevaría a tener que andar haciendo mediciones a lo mejor día a día o cada 2 días o cada 3 días, y mientras tanto con ese tipo de sistemas pues vais a ver que podemos tener un control total y continuo de ese tipo de estructuras. Vale, pues entonces, ¿qué es lo que vamos a utilizar? ¿Qué tipo de sensores, qué tipo de instrumentos vamos a utilizar para hacer este tipo de mediciones? Bueno, pues vais a ver que lo principal son este tipo de equipos, sensores triaxiales o biaxiales, dependiendo de lo que haga falta, en 2 ejes o en 3 ejes, como veis ahí, con resoluciones muy altas. El tamaño aproximado del sensor que veis ahí son unos 10 centímetros por 10 centímetros, ¿vale? Sin la antena. Veis que hay con antena, sin antena, dependiendo de dónde se va a colocar, si estorba esa antena para su circulación o no. Por ejemplo, el que veis en el centro es el que se utiliza para ferrocarriles, porque no vamos a tener una antena asomando hacia arriba que pueda entorpecer o que pueda ser golpeada por el tren. Tenemos también sensores que son capaces de, a la vez de medir esos 3 ejes, poder tomar también distancia, como veis ahí, con una resolución de 0,1 milímetros. Y toda esta información que recogen este tipo de sensores, pues lo que va a ser es enviada a oficina a través de este tipo de concentradores o de receptores que van a recibir, por un lado, la información de los sensores y la van a enviar a bien a internet o bien a nosotros le digamos para luego poder ser tratada. Este tipo de sensores son además compatibles con muchísimos sensores específicos, ¿vale? Que ya existen en el mercado, como veis ahí, pues piezómetros, sensores de grietas, de presión, temperatura, inclinómetros, celular de carga. Bueno, y como veis también a la derecha, pues de las principales marcas que se dedican a este tipo de trabajos. Lo vamos a repetir seguramente más adelante, pero este tipo de sensores es una capa más de información, una opción más. Evidentemente es compatible con todo lo que veis ahí. O sea, desde estaciones totales, GPS, interferometría, radar, lo que necesitéis, ¿vale? Entonces, la idea es que podamos automatizar esas mediciones con una capa más de información o con unos sensores más que nos ayuden a este tipo de trabajos. Son equipos, como veis, muy sencillos, muy fáciles de manejar, prácticamente las conexiones automáticas, en el momento que los encendemos automáticamente buscan y se conectan. Podemos tener acceso remoto a ellos todo el tiempo, podemos realizar informes, podemos hacer un montón de cosas que ahora vamos a ir viendo, yo creo que con casos más específicos, ¿vale? Bien, ¿cómo funcionan? ¿Qué es lo que hacen este tipo de equipos? Bueno, pues como decíamos antes, lo que se trata es de poder hacer mediciones en lugares que sean complejos o que sean difíciles de acceder o donde no tengamos un acceso 24 horas, que solo dispongamos de permiso para entrar en ciertas ocasiones. Y como decíamos también, lo normal en este tipo de sistemas es que sean un sistema único, ¿vale? No vamos a tener seguramente 2 configuraciones, pero sí vamos a utilizar siempre el mismo tipo de sensores o el mismo tipo de equipos de medición que podremos ir combinando de una manera o de otra para obtener la mejor cantidad de datos o calidad de datos que necesitamos en cada proyecto. La arquitectura sí va a ser siempre muy parecida, quiere decir, habrá una parte que serán los sensores en campo, ¿vale? Aquellos sensores que tendremos distribuidos pues, en la zona de trabajo donde vayamos a trabajar, que lo que harán será comunicarse entre sí y comunicarse con nuestro gateway y enviarle la información, ¿vale?, de lo que están midiendo. En este caso, los que veis ahí, pues bien extensómetros, bien temperatura, bien giros, ¿vale? Bueno, pues esa información se está enviando a este gateway, este centro de comunicaciones, y o bien por telefonía, o bien por internet, o por fibra, o por lo que tengamos en cada momento, esos datos van a ser enviados a nuestro ordenador o nuestra página web, ¿vale? En función de lo que queramos hacer para su
su análisis y para su posterior exportación o toma de decisiones con los resultados que estemos teniendo. ¿Cómo funcionan? Bueno, son inalámbricos, como hemos dicho. Entonces, cada sensor es además un repetidor, con lo cual, como veis ahí, no tengo por qué comunicar el gateway directamente con cada uno de los sensores, sino que puedo ir saltando de sensor en sensor para que la información llegue a este gateway. Luego veremos que esto tiene una aplicación muy buena y es que, bueno, si alguno falla por lo que sea, automáticamente saltará a través de otro, la información siempre seguirá llegando al gateway, ¿vale? Y como decíamos, pues podemos además no solo utilizar este tipo de sensores, sino añadir a ellos una colección enorme, ¿vale?, de otro tipo de sensores que pueden ser también utilizados y incluidos en el sistema. ¿Qué distancia tienen? ¿Qué distancia máxima podemos tener entre dos nodos consecutivos? Bueno, pues creo que en el gráfico se ve bastante bien. Si yo tengo una zona despejada o si tengo una zona con algún tipo de ocultación o de obstrucción, perdón, yo puedo tener una línea de señal de en torno de 1,5 kilómetros entre nodo y gateway, ¿vale? Lógicamente, en los sitios donde yo tenga cualquier tipo de obstrucción, como veis abajo, pues sí que vamos a tener una reducción en la distancia, ¿vale? Pero es fácilmente salvable utilizando cualquier otro sensor o uno de los nodos como repetidor, ¿vale? También podemos, lógicamente, atravesar objetos de hasta 2 metros de espesor. Aquí, bueno, esto la mejor forma de saber exactamente es prueba y error, ¿vale? No es algo matemático que podamos utilizar esta opción de 2 metros, pero bueno, aproximadamente un muro de 2 metros podríamos traspasarlo sin problema. Y sí debemos tener cuidado con el tema de las altas tensiones, ¿vale? Pero bueno, como veis ahí, simplemente separando el equipo en torno de 1 metro, pues bueno, ya tenemos suficiente distancia como para que no haga interferencias en nuestro equipo. Por tanto, lo que tenemos es que si podemos ir haciendo saltos de sensor en sensor, bueno, pues entonces la distancia operativa que tenemos no es de 1,5 kilómetros, sino que estamos hablando de que podemos llegar a 9 kilómetros, ¿vale? Porque podemos realizar un máximo de 6 saltos de sensor a sensor para que la información nos llegue de forma automática. Y otro dato importante es que también estos datos viajan encriptados, ¿vale? No son datos abiertos, de manera que esa información que está yendo de un sensor a otro sensor no está accesible para cualquier persona que intente comunicarse con él. Esto es lo que se llama enrutamiento dinámico, ¿vale? O sea, quiere decir que nosotros cuando nos comunicamos con los sensores, nos comunicamos con todos, como veis ahí, con los diferentes saltos o con la geometría que hayamos definido, y cuando nos vuelve la información, pues lógicamente esta sería el retorno de la información, pero como decíamos antes, si alguno de ellos no tuviera o dejase de funcionar o yo sufriera un golpe o lo robasen, cualquier cosa que se os ocurra, bueno, el sistema automáticamente recalcula cuál es la mejor opción para llegar otra vez al gateway y nosotros no perdemos ninguna información. Realmente en este caso la única información que perderíamos sería la de ese nodo que o bien no está funcionando o bien ha perdido la conexión o bien simplemente se ha quedado sin batería y no está cumpliendo su función, ¿vale? En el caso de que tengamos, como veis ahí, pues una ocultación porque estamos trabajando en una ciudad, en un casco urbano, etcétera, pues simplemente pondríamos un nodo más en intermedio para tener una buena cobertura. Y en el caso de trabajar por debajo de la tierra o en una zona subterránea, bueno, también tendríamos la opción de colocar un nodo cercano de manera que ampliásemos esa malla de datos. En cuanto al tratamiento y a la visualización de los datos, bueno, esto se trata de que sea lo más sencillo posible, de manera que toda esa información va a llegar a una plataforma propia de Wisen, donde nosotros vamos a recibir de todos los sensores toda la información. Y a partir de ahí disponemos de una gran cantidad de herramientas que nos van a permitir, pues, desde dibujar gráficos, hacer cálculos o mostrar esa información de la manera que yo considere oportuna. Como veis ahí, pues desde el valor del voltaje de la batería hasta la temperatura, pasando por los equipos que tienen medición de distancia, pues ese valor de distancia, o esos ángulos, ¿vale? Esos giros en los 3 ejes. Bueno, pues normalmente el giro en un eje pues se suele expresar en grados o en cualquier medida angular. No nos suele dar una perspectiva real de lo que está pasando. O sea, si a alguien le dices que su edificio se ha movido 0,0002 grados, pues
pues no va a ser capaz de detectar o de entender así de primera si es un movimiento grande o si es algo que está ocurriendo que no tiene una representación. Entonces, el propio software ya nos permite representar esos datos, como veis en el gráfico de abajo, pues en milímetros por metro, ¿no? O sea, ya aplicar ese giro a una distancia lineal de manera que podamos tener esa idea o ese valor de lo que se ha movido realmente en ese caso, ¿vale? Otra cosa muy importante que tiene dentro del software es que, lógicamente, todo este tipo de sensores se colocan o se empiezan a utilizar o se ponen a medir en alguna zona buscando algún tipo de resultado, o sea, buscando ver si pasa o no pasa o sobrepasa algún tipo de umbral. Todo este tipo de umbrales de alarmas los podemos diseñar también en el equipo. Como veis ahí tenemos hasta 4 niveles que podamos ir definiendo. De manera que cuando yo voy definiendo cualquiera de esos niveles, yo le puedo ir diciendo, pues bueno, que envíe un correo electrónico, que avise, que mande un SMS, etcétera, si sobrepasa el umbral que yo le digo en el tiempo que yo le permito. Entonces, todo este tipo de trabajo, por norma general, ya nos suele venir dado. O sea, quiere decir, cuando nosotros hacemos un proyecto de este estilo, el estudio anterior ya nos suele venir dado y nosotros simplemente lo que tenemos que hacer aquí es definir las tolerancias que se necesitan en cada momento, ¿vale? Para que haga saltar esas alarmas en el caso de que sea necesario. Muchas veces en los sistemas de auscultación no es tan importante el valor lineal que se ha movido, sino a lo mejor la velocidad a la que se está llegando a ese valor. Es decir, si un edificio se mueve 2, 3, 4 milímetros, pues no es preocupante. Si se mueve 1, 2, 3, 4 milímetros, pero se ha movido en 2 horas, pues a lo mejor sí es preocupante porque está empezando a tomar una velocidad, una tendencia que se sale de lo que se espera. Como decíamos antes también, estos sensores no trabajan solos, o sea, pueden ser combinados con cualquier otro tipo de sensores de los que estamos habituados a utilizar. Como veis aquí, bueno, pues podemos tener desde estaciones totales, prismas, sensores de cualquier tipo, radar, etcétera, y que todo esto vaya a un software común, ¿vale? Donde pueda ser tratado todo dentro del mismo proyecto. O sea, esos valores tomados por la estación total, esos valores tomados por los inclinómetros, como veis ahí en el talud, todos esos datos, las convergencias, como veis ahí en la entrada del túnel, bueno, pues todos esos datos pueden ir directamente a un software como Geomos, que sea capaz de interpretar, pues por un lado, los datos de la estación, por otro lado, los datos de este tipo de sensores, ¿vale? De manera que a la hora de tratarlo, pues sea mucho más sencillo, porque solo se necesita un software, ¿vale? O saber manejar un software para poder tratar toda la información. Bien, pues vamos a ver, por ejemplo, ejemplos prácticos donde se pueden utilizar este tipo de sensores. Bueno, empezamos por la construcción. Bueno, pues en construcción es muy habitual el ir comprobando o chequeando que esa nueva construcción que estamos realizando, y además si veis pues, edificios, por ejemplo, singulares como este, con formas no habituales, digamos, bueno, pues simplemente lo que vamos a hacer con ese tipo de sensores es buscar una zona donde colocar nuestro gateway, una zona que tenga buena cobertura, que tengamos buena distancia con los sensores, y a partir de ahí iremos midiendo, o sea, iremos colocando los sensores, como veis ahí, y repartiéndolos de forma según nuestro estudio previo, ¿vale? Para tener toda esa información en tiempo real. No es, en este caso, posiblemente sea uno de los más sencillos que podemos utilizar. Otro caso muy habitual, bueno, pues es, como veis aquí, el control de deformaciones o el control de cómo se está moviendo un muro o cómo se está moviendo una edificación cuando hacemos algo, como veis ahí, pues cuando está excavando un aparcamiento subterráneo de 10 metros de profundidad, pues ver cómo afecta a estas zonas. Como veis es un sistema compuesto, ¿vale? Veis que hay prismas, hay sensores, hay estaciones totales, bueno, podemos ir intercambiando entre uno y otro sin ningún problema. Más ejemplos, bueno, pues igual, zonas de patrimonio, bueno, pues aquí tenéis un ejemplo del control dimensional o el control de cómo se está moviendo un puente, ¿vale? Pues si se tienen dudas de que ese puente está sufriendo algún movimiento en alguna dirección, como veis la instalación es relativamente sencilla, estos sensores pueden ir bien taladrados, bien pegados con resina, bueno, simplemente este tipo de sensores lo que van a hacer es empezar a medir en el momento que nosotros los coloquemos en su posición, le digamos que arranque a medir, y tampoco hace falta ser extremadamente cuidadoso con
con la colocación. Extremadamente cuidadoso me refiero a que, bueno, si el eje no queda perfectamente vertical o el otro eje no queda perfectamente horizontal, no hay ningún problema, porque nosotros lo que vamos a hacer en cuando empecemos a medir es resetearle, digamos, o decirle que esa es su posición inicial, y a partir de ahí lo que vamos a ir viendo son incrementos en cuanto a cómo se va moviendo en el tiempo. O sea, no es tan vital el que el sensor quede perfectamente vertical. Además, sería prácticamente imposible ponerlo perfectamente vertical porque no tenemos ningún elemento que nos permita hacerlo, aunque sí vienen dibujados los ejes por fuera, pero bueno, colocarlo perfectamente vertical sería complicado. Pero no hay ningún problema, porque como son capaces de medir en los tres ejes, en el momento que empiece a girar o empiece a moverse en cualquiera de las direcciones, bueno, pues nosotros le diremos en el software que ese es su valor cero, su valor de inicio, y a partir de ahí iremos viendo cómo evoluciona. Como os digo, ejemplos de construcción hay muchos, ¿vale? En el caso que veis aquí, pues una remodelación de un edificio histórico, ¿vale? O un edificio antiguo, pues lo mismo. O sea, podemos ir colocando sensores. Como veis, los sensores apenas se ven, o sea, son pequeños, pueden incluso disimularse bastante bien entre medias de la construcción. Esto hace que sean menos susceptibles a que, bueno, a que alguien llegue, se los lleve o intente quitarlos de su posición, que es uno de los problemas principales cuando tienes que hacer algo de este estilo con un GPS, pues que al final estás dejando un GPS a la intemperie. Y otra de las ventajas que tienes, que bueno, como hemos visto antes, pues tienen batería para años, ¿vale? Con lo cual no es problema el colocarlo, dejarlo en un sitio a lo mejor que sea inaccesible, de manera que bueno, no hay que ir cada X tiempo a cambiarle baterías o a cambiarle o actualizarle nada. Todo el acceso es remoto y podemos hacerlo desde la oficina. Aquí veis otro ejemplo, bueno, pues el desplome de una fachada, pues igual, como decíamos, ¿no? En este caso lo que estamos haciendo es, si yo tengo una fachada y quiero comprobar si ha habido algún desplome o cualquier cosa, bueno, pues yo lo que estoy colocando son un par de sensores en diferentes alturas, y además de comprobar sus movimientos en su ángulo, ¿vale? Por si hay algún desplome adelante o atrás, que ese ángulo evidentemente va a ir cambiando. También lo que estoy tomando, como veis ahí, estos son equipos que llevan el distanciómetro. Bueno, lo que estoy haciendo es medir a un punto fijo en la fachada que está enfrente, de manera que si yo empiezo a ver que esa distancia se reduce, lógicamente yo puedo calcular con el ángulo de giro que tengo y la distancia que acabo de medir, puedo calcular cuántos milímetros me estoy acercando al siguiente edificio, por lo cual puedo también calcular, sobre todo tener controlado si ese valor es importante o no. Más ejemplos, como veis aquí, bueno, pues como decía, aquí tenéis un ejemplo bastante particular, es la Catedral de Colonia, lo que veis al fondo de la foto. Pues bueno, lógicamente cuando es un edificio de este estilo y además con la antigüedad que tiene y la importancia que tiene este tipo de edificios, bueno, pues todo control es poco, ¿vale? Entonces, este tipo de equipos nos permiten, independientemente de que alguien de topografía vaya y cada X tiempo mida y compruebe y obtenga coordenadas 3D precisas tal, estos equipos, bueno, van a estar trabajando 24/7 y nos van a estar enviando esa información y esas alarmas en el caso de que fuera necesario, de que pasase cualquier cosa. Podemos aplicarlo también a cualquier tipo de estructura, no solo a construcción de edificios. Aquí, como veis, por ejemplo, bueno, pues control de dilatación y de movimientos entre tableros y estribos. Esto es aquí en la 1 en Madrid. Y sí que quería hacer hincapié, por ejemplo, fijaros que en la foto del medio o la de la izquierda veis que hay un prisma por un lado, hay un sensor con un distanciómetro en el otro, o sea que volvemos a un sistema mixto también, en el cual recibimos información de dos tipos de sensores diferentes. Y sí, fijaros en la foto de la derecha que veis que hay un sensor colocado directamente sobre una barra, ¿vale? ¿Qué sentido tiene esto? Pues bueno, cuando yo coloco un sensor sobre una pieza o una estructura de ese tamaño, yo lo que puedo calcular es cómo gira el punto donde está el sensor. Pero si yo lo que quiero calcular es qué distancia en milímetros hay desde la parte de abajo a la parte de arriba, lo que tengo que hacer es aplicar trigonometría, o sea, decirle qué ángulo de giro tiene ese sensor y en qué distancia lo voy a aplicar. Si yo lo coloco sobre una barra, lo fijo abajo, lo fijo arriba, automáticamente acabo de convertir ese sensor en una especie de transportador de ángulos enorme, de manera que yo puedo, con esa distancia y ese ángulo, calcular cómo se ha movido la parte de arriba o la de abajo con respecto a la otra, ¿vale? Entonces, bueno, es la forma de materializar físicamente esa unión entre esos dos puntos y calcular su giro.
Por ejemplo, podemos utilizarlos también para calcular el desplome de las pilas o cómo se comportan las pilas cuando se están construyendo o incluso antes de utilizar el propio viaducto. Pues bueno, tenemos un ejemplo ahora mismo trabajando en el que tenemos 2 sensores por cada una de las pilas en diferentes posiciones para comprobar los giros en los 3 ejes y además pues con el distanciómetro midiendo a puntos fijos de manera que siempre tengamos controlada toda la estructura. ¿Vale? Esto es lo que vamos a ver en el programa. ¿Vale? Por un lado vamos a ir viendo una escala temporal, como veis aquí abajo, pues en este caso son 7 días. Veis la gráfica de colores, pues pertenecen a la azul a la X, la roja a la Y y la verde a la Z. Y vamos viendo cómo varían en función del tiempo. Y veis que lo que estamos viendo en este gráfico reflejado pues no son ángulos, sino que son ya valores en milímetros por metro. Si os fijáis, lo que se ve bastante bien en este gráfico es que al desplazamiento en Y lo que le afecta en gran medida es la temperatura. ¿Vale? O sea, el cambio día-noche es lo que le está afectando en gran medida. Entonces, fijaros que en las horas de mayor temperatura es cuando tenemos el movimiento en una dirección. Como veis ahí, pues la primera flecha naranja está más o menos en las 12, 12 y media del mediodía, la segunda está entre la 1 y las 2, bueno, es el punto donde tenemos mayor temperatura, y por el contrario, donde tenemos menor temperatura, pues bueno, veis que esa dilatación, en este caso de estas pilas de hormigón, pues está afectando a este movimiento. Sin embargo, veis que en las otras 2 direcciones, ¿vale? Tanto en Z como en X, el movimiento que tiene es pues eso, de 1 décima a 2 décimas de milímetro. Y aquí también quería enseñaros este gráfico porque es importante, porque fijaros que lo que se ha hecho aquí de forma remota ha sido en un momento dado, cuando el cliente lo ha necesitado, cambiar la frecuencia de medición. Como estabais viendo en la parte anterior, pues prácticamente había una medición cada hora o cada 2 horas y hemos pasado a tener unas mediciones cada 10 minutos. De manera que sin tener que ir físicamente al lugar de la obra, podemos modificar esa velocidad de medición, esa adquisición de datos, ¿vale? Para tener, como veis, pues un resultado mucho más ajustado a la realidad. En el caso de ferrocarriles, bueno, pues este tipo de equipos en su día, una de las primeras opciones o de los primeros desarrollos que se hizo fue justo para esto. ¿Por qué? Pues porque, como decíamos antes, muchas veces en ferrocarriles lo que no tenemos es tiempo de acceso a la vía, ¿vale? O no tenemos posibilidad de medir en ciertos puntos que no son accesibles o que no están incluso ni siquiera visibles para una estación total. Y este tipo de sensores nos pueden ayudar mucho para ver o para sacar datos de forma continua en lugares pues, donde hay pasando trenes o donde no nos dejan siquiera entrar. ¿Qué datos son los que podemos sacar aquí o qué datos es lo que se nos va a pedir con este tipo de equipos? Bueno, pues la primera parte es, por ejemplo, obtener subsidencias o un perfil longitudinal, porque una de las cosas que imagino que ya lo habréis visto, este tipo de sensores lo que miden son giros, ¿vale? Giros en 3 ejes, pero si yo desplazo el sensor en uno de sus 3 ejes, ¿vale? Que sea perfectamente vertical, horizontal, en X, en Y, el sensor no detecta nada, no mide nada. ¿Vale? O sea, es un sensor que no puede medir cuánto se ha hundido una vía de forma individual. ¿Vale? O sea, si fuera un movimiento, si no es un movimiento perfectamente vertical, podrá detectar algo, pero si es un movimiento perfectamente vertical, ¿vale? Un hundimiento, una subsidencia pura y dura, no lo detectaría. Entonces, lo que sí que podemos hacer es crear un perfil longitudinal. Ahora un poco lo vamos a ver un poco más adelante. Y otro dato importante que podemos controlar con este tipo de sensores es el movimiento lateral de la vía, ¿vale? O sea, el ripado de la vía. Es decir, yo puedo colocar sensores de forma externa, incluso midiendo directamente sobre el rail, ¿vale? Y yo voy a tener cómo se está comportando esa vía, si se está moviendo en una dirección o está moviendo en otra, ¿vale? Hay una tercera componente que sería que también puedo, evidentemente, si yo tengo colocados los sensores, como veis ahí en la foto de la derecha, en la traviesa, yo puedo calcular el peralte, ¿vale? Más que el peralte, el cambio en el peralte que se vaya produciendo, ¿vale? Y por tanto también en el alabeo. Si yo voy colocando sensores, como veis ahí, cada X metros, yo puedo ir calculando cómo va variando ese peralte en ese alabeo. ¿Cómo obtengo ese perfil longitudinal que decíamos? Bueno, pues fijaros, es muy sencillo. Si yo coloco los sensores sobre, por ejemplo, una recta o una pendiente que yo tenga en la vía, y los coloco, por ejemplo, cada 5 metros, lógicamente empezaré fuera de la zona de afección, terminaré fuera de la zona de afección para tener sensores que yo sepa que no se están moviendo o tener zonas en las que yo tenga la
certeza de que esos valores son estables. Y, lógicamente, si se produce una subsidencia de este estilo, o sea, si los sensores tienen algún tipo de problema como este, pues de este sistema triaxial que tendrían al principio, que serían todos verticales y estarían todos perfectos, pasaremos a algo de este estilo en el cual yo tendré un ángulo distinto en cada uno y, como conozco la distancia entre ellos, puedo ir calculando cuál es la nueva posición de cada uno de los sensores, de manera que yo puedo ir dibujando ese nuevo longitudinal, ¿vale? Ventajas, como os digo, es muy rápido, es muy sencillo, son equipos muy fáciles de colocar en campo, etcétera. Desventajas, bueno, estoy interpolando, ¿vale? O sea, lo que ocurra en esos 5 metros, yo estoy asumiendo que eso es un sólido rígido y que todo se comporta como una sola placa, como un solo bloque, y se mueve todo junto. Como veis aquí, en esta parte de aquí, de lo que pueda estar pasando realmente en la vía, un poco, digamos, curvo, a yo que lo estoy interpolando como si fuera una recta, pues evidentemente habrá alguna pequeña diferencia. Por tanto, son valores que vamos a obtener muy precisos, pero tienen esa interpolación con la que tenemos que ser conscientes a la hora, sobre todo, de diseñar este tipo de sistemas y elegir esa distancia que yo tenga entre sensor y sensor. ¿Qué quiere decir esto? Pues que si yo, en vez de 5 metros, que es una distancia más o menos lógica y donde hay poca diferencia entre ese arco y esa recta, yo coloco un sensor cada 20 metros, estaré interpolando lo que pasa en esos 20 metros y es posible que el carril en esos 20 metros no se comporte como un sólido rígido, sino que tenga algún tipo más de flexión en alguna dirección. Ejemplos de esto, bueno, pues como decíamos antes, bien, como veis abajo a la derecha, para realizar un perfil longitudinal, bien combinado, como veis en la fotografía de arriba de la izquierda, con prismas para observación, para tener no solo el movimiento relativo, sino también tener una coordenada X, una Y y una Z. O bien, como veis abajo, pues bueno, si queremos a su vez al sistema colocarle cualquier sensor de grietas, cualquier sensor de tensión, de temperatura, etcétera, bueno, pues ese tipo de información que se nos va a pedir siempre en trabajos de auscultación en vía, podemos automatizarlo de manera que vaya todo junto al mismo sitio y en el mismo software, ¿vale? Aquí tenéis más ejemplos, ¿vale? Veis como en este caso, pues fijaros en la fotografía de arriba a la derecha, cómo se ha colocado un sensor cada 3 o 4 metros, de manera que estamos teniendo muchísima información, ¿vale? Y cómo se está combinando, pues, con otro tipo de sensores. Veis que el sensor que utilizamos aquí es el que no lleva antena, ¿vale? Para que no haya ningún problema y no tengamos en ningún sitio ningún problema de que sea golpeada la antena o que perdamos la comunicación por eso, ¿vale? Más ejemplos, aquí tenéis en Londres, en Inglaterra, pues bueno, igual, cómo colocar sistemas mixtos, donde tengamos por un lado topografía, como veis ahí arriba, con una estación total, con prismas, con sensores, ¿vale? Y como veis aquí, pues en este caso, supervisión de túneles durante 12 años. Es decir, son equipos que, lógicamente, la batería no va a aguantar 12 años, pero la batería es un elemento que podemos reemplazar, ¿vale? Si os fijáis en los sensores, llevan 4 tornillos aquí arriba. Podemos quitar el tornillo, podemos colocar una nueva batería y dejar el equipo de nuevo funcionando sin alterar su posición en campo, ¿vale? Otra aplicación bastante buena y bastante fácil de implementar es la medición de convergencias. Realmente este tipo de mediciones, si las tenemos que hacer por topografía clásica, pues implica enviar una persona allí con una cinta extensométrica y que haga las mediciones cada X tiempo, pues por norma general cortando la carretera o cortando la vía o con cestas para colocar y subir y enganchar. Bueno, pues este tipo de información con los sensores que tienen distanciómetro, como este pequeñito que veis aquí arriba, pues yo puedo tener una cadencia muchísimo más alta de datos sin tener que acceder a la zona de trabajo, y en la que, bueno, quitando que yo haga mediciones durante 24 horas y en estas de más abajo algún vehículo pase y me haga algún tipo de corte de esa señal, que también puedo en el software luego yo descartarla, porque evidentemente si yo tengo una distancia siempre de 6 metros y de repente tengo una distancia de 1,5 metros, pues o bien se ha caído el túnel o bien es que esa puntualmente pues no está bien, con lo cual puedo decir al equipo que mira una mayor resolución y ver si eso es un error simplemente, ¿vale? O es un problema más serio. Posiblemente la más utilizada de todas las aplicaciones es esta, es para utilizarlo sobre taludes, sobre movimiento de tierras.
La forma de colocar los sensores cuando trabajamos en este tipo de superficies o queremos medir ese tipo de datos es simplemente colocarlos sobre una pica, sobre un perfil de acero, de lo que necesitemos, y clavarlo en el terreno. Como decíamos antes, no hace falta que sea perfectamente vertical, no hace falta dejarlo exactamente en una posición concreta, simplemente lo colocamos bien anclado al suelo. Como veis ahí, normalmente utilizamos picas de 1,5 metros, las clavamos a ser posible pues hasta 1 metro entero si es posible. Bueno, y a partir de ahí lo que vamos a tener es que el equipo generará sus 3 ejes, nosotros lo resetearemos, le diremos que esa es su posición cero, y si hacemos una colocación de estos sensores a lo largo del talud y el talud por lo que sea empieza a moverse, ¿vale? Bueno, pues veréis que los que evidentemente están fuera de la zona del movimiento, sus ejes van a seguir siendo los iniciales y no registrarán ningún tipo de movimiento, pero aquellos en los que haya cualquier movimiento de tierra, lógicamente esa pica se moverá, ¿vale? Y al moverse, pues entonces lo que nos va a decir es que en qué dirección se mueve, cuánto se mueve, a qué velocidad se mueve, ¿vale? Y nos va a dar sobre todo un estado de alertas que nos va a permitir, pues si en la zona más baja de ese talud, pues yo qué sé, hubiera casas, estuviera trabajando gente, etcétera, pues lógicamente un talud no parte de golpe, se empieza a mover poco a poco y llega un momento que colapsa. Entonces, eh, tenemos esa información que nos va a ir llegando pues, cada 5 minutos, cada 10, cada 15, esa serie de alarmas que nos van a avisar para poder desalojar y poder evitar víctimas o cualquier otro tipo de daños materiales. ¿Vale? Aquí tenéis un ejemplo, veis aquí que está clavado en este perfil, está clavado en el terreno, ¿vale? Veis cómo se está colocando el nodo en la parte superior del perfil, en este caso está pues, con una abrazadera directamente enganchado, o bien, como veis en las fotografías de la derecha, pues la derecha del todo clavado del todo, en la otra pues está ladrado directamente en roca o en cemento, donde nos venga bien, de manera que nosotros tengamos acceso a esos sensores, ¿vale? Y que tengamos un control de qué es lo que puede estar pasando en todo momento. ¿Qué es lo que va a ocurrir? Bueno, pues como veis aquí, controles de taludes durante la ejecución de los trabajos, poder tener un control de, mientras esta gente está trabajando un poco más abajo, pues ver qué es lo que está ocurriendo más arriba, como decía antes, por si hay que desalojar por cualquier opción. Eh, Taludes en los que esperemos o lo que tengamos medianamente sospechas de que se pueden venir abajo, bueno, pues este tipo de sensores al final yo los puedo colocar, dejarlos ahí, incluso como veis ahí, pues vallar la zona o perimetrar la zona para que nadie entre y tener un control de lo que está pasando. O otra cosa también que se utiliza bastante es en el control de estabilidad, sobre todo de taludes así más recientes o que estén más nuevos, con mucha circulación, etcétera, donde sea complejo estar enviando a una persona a medir de forma continua. Bueno, pues lo que vamos a tener es un acceso de todos estos datos enviados a nuestra web, a nuestro PC, a nuestro teléfono, al elemento que tengamos más a mano, ¿vale? Para poder ver en tiempo real, desde cualquier dispositivo que tenga acceso a Internet, bueno, pues poder ver qué es lo que está pasando. Entonces, bueno, como conclusiones o como resume todo esto, pues como veis ahí, son equipos que funcionan ininterrumpidamente 24/7. O sea, una vez que los colocamos y los ponemos a funcionar, nos olvidamos de lo que es propiamente el sensor y nos dedicamos a controlar esos datos que mientras no sobrepasen nuestras tolerancias, pues todo perfecto. Y en el momento que empiecen a sobrepasar cualquiera de nuestras tolerancias, bueno, pues será el momento de ir tomando decisiones o ir viendo qué siguientes pasos podemos hacer para corregir esos movimientos. Como decía, no necesitan de un operador en campo. O sea, lógicamente, una vez que esto se queda instalado y funcionando, todo es accesible desde esta plataforma, ¿vale? De manera que si queremos cambiar la medición, si queremos comprobar cualquier sensor, si queremos ver cualquier dato concreto, todo se puede hacer sin tener que ir al campo. Sin apenas mantenimiento, pues lo mismo. O sea, una vez que lo ponemos en marcha, el parámetro quizá más importante a nivel de mantenimiento es que no se queden sin batería, ¿vale? Entonces, bueno, las baterías, como os digo, resisten muchísimo tiempo y cuando vayamos viendo si hay alguno de los equipos que puede quedarse sin batería, pues simplemente será el momento de sustituirla. Son sistemas precisos y, como digo, proporcionan una gran cantidad de datos. Uno de los principales problemas que nos encontramos con ese tipo de sistemas es que muchas veces hay sobreabundancia de datos. ¿Qué quiero decir? Si yo estoy midiendo una subsidencia en un ferrocarril o si estoy midiendo el desplazamiento de un talud, pues a lo mejor con medir 1 o 2 veces al día o 3 veces al día es más que de sobra. ¿Qué ocurre? Pues que todos tendemos a, si el equipo es capaz de medir una vez cada 10 minutos o cada 5 minutos o cada minuto, hacer que mida a esa velocidad para tener más información. Llega un momento cuando tenemos 6 meses de mediciones, que con 1 o 2 mediciones al día es más que de sobra para ver esa tendencia,
Y si tenemos que tratar miles y miles de mediciones de diferentes sensores a la vez al mismo tiempo, pues terminamos generando un pequeño embudo, ¿vale? Que termina por colapsar el sistema, no, por colapsar al operador que tiene que tratar con toda esa cantidad de datos. Bueno, al final terminas suavizando datos o quitando datos, con lo cual, bueno, es más fácil a veces el ponerle a medir a menos velocidad y al final vamos a tener una idea exactamente igual de clara de lo que vamos a hacer. Son reutilizables. ¿Qué quiere decir? Este tipo de sistemas, como están pensados para durar muchos años, pues por norma general no se compra un sistema de ese estilo o este tipo de equipos para una obra de 6 meses, sino que, bueno, 6 meses están aquí, luego se desmontan de aquí, se colocan en otro sitio, se reconfiguran de nuevo y se pueden volver a utilizar sin ningún problema. Como veis, son IP66, con lo cual pues, son resistentes a vivir en el exterior, que es donde van a trabajar de forma continua. Como decíamos, son completamente configurables, son compatibles con otras marcas de sensores, con lo cual podemos, esos sistemas que nosotros podamos diseñar, bueno, pues no están solo circunscritos al utilizar solo un tipo de sensor, sino que, bueno, podemos irlo ampliando o haciéndolo cada vez más complejo en función de nuestro proyecto y de cómo vaya avanzando este proyecto. A eso me refiero, por ejemplo, esto que veis aquí, que es escalable, es decir, yo puedo empezar. Nosotros tenemos un sistema ahora funcionando que empezó con un gateway y 2 sensores y después se han añadido otros 4 y después se han añadido, ¿vale? O sea, va creciendo el sistema a la vez que va creciendo la obra. Pero bueno, ese gateway que tenemos recibiendo la información ya está puesto, ya está configurado, ya está disponible, simplemente cuando vayamos añadiéndole sensores del tipo que sea, ¿vale? No hay ningún problema, pues lo que iremos teniendo es mayor cantidad de información dentro de ese mismo proyecto. Y como decíamos también, pues con diferentes niveles de alarmas definidas por el usuario, pues bueno, en función de lo que sea necesario. Bueno, pues oye, si esto se empieza a mover de 1 a 5 milímetros, pues estamos dentro de lo que esperamos. De 5 a 10, avísame, pero bueno, no hagas saltar todas las alarmas todavía y a lo mejor, pues bueno, si es más de 10, pues ya sí que hay que empezar a hacer cualquier tipo de actuación, ¿vale? Y por último, como os decía, pues bueno, es información accesible desde cualquier dispositivo que tenga acceso a Internet 24/7. O sea, no son equipos que dejen de medir en ningún momento. Si comparamos esto con lo que hemos hecho toda la vida por topografía clásica, por ejemplo, la medición de la verticalidad, por ejemplo, de un edificio, pues bueno, íbamos, medíamos, teníamos esos datos, volvíamos la semana que viene y volvíamos a tener esos datos. Lo que hubiera ocurrido entre ese día que fui la primera vez y lo que haya ocurrido hasta el segundo día que voy, lógicamente no lo sé, ¿vale? Y si pasa cualquier cosa entre medias, pues no tengo información de cómo ha ido evolucionando. Este tipo de equipos nos permiten automatizar esos datos, de manera que, bueno, tengamos toda esa información disponible en todo momento. Bueno, pues hasta aquí lo que os queríamos contar, así de forma rápida y con muchos ejemplos para que veáis opciones. Pues ahora, si queréis o tenéis cualquier tipo de preguntas, pues pasamos al turno de preguntas. Gracias por acompañarnos. Os recordamos que podéis hacer las preguntas a través del panel de preguntas. Solo tenéis que escribirlas y Roberto os las contesta en un momento. Sí, tenemos una pregunta. Bueno, ya empiezan a llegar las diferentes preguntas. Bien, nos llega una pregunta por aquí, es ¿cuánto duran las baterías de los sensores? Vale, esto es una pregunta típica y bastante lógica, ¿vale? Porque es lo que va a hacer que tengamos que ir de nuevo a obra y colocar una batería nueva. Pero tiene una respuesta compleja. ¿Por qué? Pues porque dependiendo del tipo de sensor, el gasto es uno o otro. Por ejemplo, sobre todo los que llevan distanciómetro, lógicamente ese láser gasta más que los que no lo llevan. Y sobre todo influye mucho en este tipo de datos el cada cuánto se realizan las mediciones. Lógicamente un equipo que mida 1, 2, 3 veces al día
va a gastar muchísima menos batería que un equipo que esté midiendo cada 5 minutos. Pero cuando hablamos de baterías para años, ¿vale? Estamos hablando de que, bueno, estamos hablando de que un mínimo, un equipo midiendo cada 15, 20 minutos podría aguantar el entorno de un año o dos. Si yo le pongo una cadencia de medición más alta, lógicamente bajaré ese tiempo, y si yo le pongo a medir una vez al día, pues estaré aumentando ese tiempo, ¿vale? También nos cuenta por aquí que si es posible captar imagen. No, este tipo de sensores no captan imágenes. Lo que sí que es posible es conectarlos a una cámara, ¿vale? A un sensor externo, de manera que cuando tengamos un evento especial, ¿vale? O algo que nosotros definamos, esa información de la imagen también venga con el resto de las mediciones. Pero ninguno de ellos lleva cámara integrada. A ver, también nos preguntan por aquí si existe algún sistema similar para medir en pruebas de carga de puentes. Sí, a ver, se puede hacer, ¿vale? Como hemos visto, los sensores con disto pueden medir hasta décima de milímetro. ¿Qué quiere decir? Que, bueno, lo difícil en este caso es situarlo, ¿vale? Durante la carga del puente. ¿A qué me refiero? Si yo hago un longitudinal con sensores, no podría garantizar la precisión que se pide en una prueba de carga, ¿vale? No es el objetivo de este tipo de equipos. O sea, no va a ser más preciso que un nivel, ¿vale? En ningún momento. ¿Qué es lo que sí que puedo hacer? Si yo puedo colocar diferentes sensores, o bien por debajo del tablero, o bien en puntos estratégicos debajo, con el distanciómetro hacia arriba, ¿vale? Y midiendo sobre el tablero, lo que sí que podría hacer es ir viendo cómo varía. O sea, no tendré una X, una Y, una Z, pero sí tendré una distancia que va a ir variando, ¿vale? Y esa sí es bastante precisa. Lo que pasa es que la logística de eso es un poco compleja por el hecho de que yo necesito colocar los sensores de alguna manera debajo del puente, o bien en el tablero por debajo, o bien en las pilas apuntando al tablero, dejarlo un tiempo midiendo antes para saber qué distancia es la que debería tener, ¿vale? Y por trigonometría ir calculando lo que se mueve. Pero en ningún momento están pensados para sustituir a lo que podríamos hacer con un nivel. Más bien este tipo de sistemas es un sistema de alerta temprana, ¿vale? Para detectar esos movimientos y ver en qué dirección se están moviendo, ¿vale? Más que una medición topográfica pura y dura. O sea, no, sería una información más, ¿vale? Pero no sustituiría, o yo no sustituiría nunca la medida con un nivel en una prueba de carga a lo que podemos hacer con este tipo de esto. Otra cosa es que tengamos que dejar monitorizado el puente después de esa prueba de carga para durante los 3 siguientes años ver cómo se comporta en el puente. Y para eso sí, sería mucho más efectivo que ir nivelando cada X tiempo, porque no tendríamos tanta precisión como lo que hemos obtenido con un nivel, pero sí podríamos tener un histórico mucho más completo de lo que tendría solo midiendo a lo mejor con un nivel cada 15 días o cada mes. También nos comentan si solo los hay en venta o también los hay de alquiler. Sí, las dos opciones son válidas, ¿vale? O sea, lógicamente, este tipo de equipos, si se van a colocar en una estructura durante mucho tiempo, por su precio, que no es nada comparado con una estación, con un GPS, etcétera, o sea, mucho más económico, suele ser en venta, ¿vale? ¿Por qué? Pues porque una vez que se colocan, se dejan ahí y a lo mejor se tiran los próximos 2, 3 años en la misma posición y midiendo lo mismo. Entonces, el alquiler de un equipo 3 años, pues a lo mejor sale más caro incluso que el propio equipo. Pero también hay sitios donde se nos piden equipos, pues yo que sé, vamos a hacer una campaña de medición de 6 meses. Bueno, pues para 6 meses a lo mejor no merece la pena comprarlo. Y como ya hemos dicho antes, que son reutilizables, ¿vale? Pues no tenemos ningún problema en poder utilizarlos de una forma o de otra, bien en renta o sea, en alquiler o en lo que haga falta. Nos comenta también que en los sitios donde no hay señal GSM, ¿qué es lo que se puede hacer? Bueno, pues ahí estamos un poco más limitados porque necesitamos de alguna forma enviar esos datos a Internet, ¿vale? Porque es la forma que tenemos de sacar esa información de ahí, pues desde wifi direccionales,
hasta fibra, en el caso de túneles donde hay conexión a fibra. Bueno, ya hay más que el propio equipo, o sea, lo que tenemos que hacer es que esa información, que ese gateway en algún momento esté conectado mínimo a un 3G para poder sacar esos datos. Desde luego, si no tenemos absolutamente nada de señal, tenemos un problema. Tenemos un problema porque tendremos que buscar cómo llevar esa información hasta un punto que tenga señal. Podemos ir añadiendo nodos y alejarnos de la zona de trabajo hasta que tengamos señal, o poner un repetidor, o como os digo, poner un wifi direccional o algún tipo de comunicación, no sé, vía satélite o lo que... Pero bueno, cada vez por suerte la cobertura 3G va avanzando más, y es más difícil no tener en un radio de, como decíamos antes, de 7, 8, 9 kilómetros, que no tengamos ningún punto con nada por el estilo. A ver, voy a ver más preguntas. Nos comenta también por aquí que si es el software para ver los resultados es Geomos o su propia plataforma. Las dos cosas, ¿vale? Tiene su propia plataforma, como habéis visto las imágenes, a lo que yo os he enseñado es directamente de la propia plataforma del equipo, pero también es compatible con Geomos, con lo cual, bueno, al ser equipos de Leica todos, pues son todos perfectamente compatibles entre sí con su propio software. O sea, podemos utilizar, si tenemos licencia de Geomos o ya tenemos un Geomos propio, pues podemos tirar de ese Geomos sin problema. Si no, es muy útil el utilizar la plataforma, primero porque es muy fácil de configurar, porque es muy accesible, ¿vale? Con un usuario y una contraseña podemos acceder desde cualquier sitio, y sobre todo porque si yo voy a montar un sistema con 5 sensores y un gateway, pues seguramente la licencia de Geomos sea más cara que todo el sistema. Entonces, bueno, utilizando su propia plataforma tengo resultados y es bastante más económico. Comentan aquí si la zona donde están ubicados se pierde la señal o no hay cobertura, se pierden los datos. No, no se pierden los datos, ¿vale? El equipo sigue guardándolos dentro. ¿Qué ocurre? Si yo imaginar que lo que falla es el gateway, ¿vale? Y los datos están guardados dentro de los sensores, pero el gateway, por lo que sea, no consigue, o nos cortan, por ejemplo, la conexión, ¿vale? La tarjeta de telefonía deja de funcionar. Los datos se siguen guardando dentro del equipo, ¿vale? Entonces, nos tocaría, evidentemente, dejaríamos de recibir datos, saltarían todas las alarmas, porque una de las alarmas que hay es que no recibo datos en X tiempo, ¿vale? Entonces, no nos quedaría más remedio que desplazarnos a la zona y vía cable o vía radio desde cerca del propio equipo descargarnos esos datos. No sé si hay alguna pregunta más o si me he saltado alguna, yo creo que no. El alcance de los equipos también nos comentan por aquí, como os decía antes, en zonas despejadas del entorno de kilómetro, kilómetro y medio, entre nodos, ¿vale? Y en zonas en las que tengamos obstáculos, pues muchas veces ahí lo que tendremos que hacer será prueba y error, ¿vale? O sea, siempre una cosa es lo que nos va a aparecer en el catálogo, ¿vale? Y en condiciones despejadas o condiciones de laboratorio y demás. Y otra cosa es lo que nos podemos encontrar en la vida real, desde inhibidores de frecuencia hasta, yo qué sé, cualquier tipo de estructura que haga que la señal no llegue lo que debiera llegar. Entonces, siempre que diseñamos ese tipo de cosas, bueno, pues un par de nodos o tres, comprobar las distancias, comprobar que nos está llegando la información, porque ya os digo, o sea, la teoría dice que puede atravesar 2 metros, que puede trabajar subterráneo, que puede tal, pero luego a la hora de la verdad, pues a lo mejor esas distancias tenemos que reducirlas un poco porque no llegamos al punto en el que debíamos llegar. Entonces, es mejor llevarnos siempre en este tipo de sistemas un par de sensores o tres de más, que aunque no utilicemos los valores de sus giros o de su distancia, nos puedan hacer de repetidor y que nos puedan salvar de tener que venir otro día más a colocar un par de ellos más. Lo bueno que tiene es que yo, antes de irme de campo, de colocar el sistema, yo ya veo que todo está funcionando, que todo está comunicando, que estoy recibiendo datos, ¿vale? Y ya me puedo ir con la tranquilidad de que, bueno, a partir de ahora yo ya empiezo a configurar, pero mi instalación ya se ha quedado hecha y ya se ha quedado terminada. Y sé que tengo datos de todos los sensores. No sé si hay alguna pregunta más. Yo creo que hemos respondido. Si no, si entra alguna más, tenéis nuestro correo o nuestro teléfono para hacernos cualquier tipo de
pregunta, si queréis, más específica o más centrada en el trabajo que realizáis cada uno. Pues muchas gracias a todos por haber asistido a este nuevo webinar de Virtual Acre. Les recordamos que pueden contactar con nosotros a través de nuestra página web grupoacre.es, en el que, bueno, pues tienen nuestro correo electrónico, también todas nuestras redes sociales e información sobre estos y muchos otros equipos que pueden resultarles de utilidad en su trabajo. Así que nada, les agradecemos de nuevo su asistencia y les emplazamos para futuras sesiones de webinar. Muchas gracias.